Ok, mi gente, aquí tenemos un Dodge Nitro del año 2011. Vino, ya le cambiamos sensor de oxígeno, banco 2, sensor 1, le pusieron el sensor de oxígeno y vino con un MIFARE múltiple random en todos los cilindros. Ok, como vimos allí, estamos viendo los datos en vivo. Banco 2, sensor 1, dice el GOAL, voltaje de 0 a 1. Está a 0.45, igual voltaje 0.53 del banco 1. Voltaje del banco 1, ven ciclándolo de 2 puntos y pico, 3 y pico, y así se mantiene. Aquí, cuando dice nivel, se mantiene ciclando high y low, high y low. El feedback siempre está close. Ya le cambiamos el sensor. El otro sensor decía, aquí en el full feedback decía open, y el sensor no bajaba de 5 voltios de voltaje. Ahí el voltaje donde estamos ahora siempre decía 5 voltios, 4.9 y pico, no bajaba a 3, 2 y pico. Entonces el código que daba era un código, no me acuerdo muy bien ahora, pero era 0052, creo que era un P0052. Sensor de oxígeno, circuito high decía, no decía voltaje sino circuito high, o sea, como que había un cable abierto, pero el sensor. Entonces vamos a presentarle algo aquí. Este Jeep viene de un taller. Ellos le cambiaron el sensor de ese lado pensando que ese era el banco 2, ese es el banco 1 y este es el banco 2. Ellos pensaron que ese era el banco 2, entonces le cambiaron el sensor de ese lado, ese no es. No lo voy a presentar en la computadora allí porque ya lo buscamos. Y para resolver el MIFARE, lo único que yo hice fue, ya le habían cambiado los coils como ustedes ven y los cables, y el MIFARE seguía. Miren ahí, esos coils son nuevos, y los cables y también la bujía, pero el MIFARE seguía. ¿Saben por qué seguía el MIFARE? Porque la computadora usa una memoria que la voy a enseñar aquí, que hay que resetear. Hay que resetear los parámetros de la memoria. Miren ahí dice Memory Reset. Ok. Vamos a cerrar el switch. Abrir ignición. Vamos a darle Memory Reset. Ustedes van a ver, miren ahí. Tiene la memoria. Dice All Adaptive Memory. Dice toda la memoria adaptativa. MIFARE Adaptive Numerator. Esa es otra memoria. FUE adaptativa. Es otra memoria que tiene. Entonces esos parámetros hay que resetearlos para que la computadora vuelva a contar otra vez. Como vuelva desde cero. Ahora si ya ahí continúan los MIFARE, entonces ahí sí hay un problema. Pero miren, el MIFARE solo se resolvió borrando la memoria adaptativa. Ya ustedes saben, una Dodge Nitro 2011. Vamos a hacer este videito aquí.